Masithi sinesibalo u-f. Esi sibalo sethu sithetha kwakhona ngonxulumano, masithi yi-function. Sisuka ku-x, xa sisuka ku-x sithi simtshintshe aye ku-y. Masithi okokuqala sineqela lethu u-x, sakugqiba sibe neqela lethu u-y. Siyayazi ukuba phaa ku-x sinamanani athi abe yinxalenye ka-x, njengoba u-x eliqela lamanani. Masithi ke ngoku sinenani phaa phaa ku-x, okanye sinendawo esiyikhethayo phaa ku-x. Ukuba sisebenzisa isibalo sethu sithi sinxulumanise inani okanye amanani alapha ku-x naku-y. Ukuba sithetha ngee-vectors umzekelo, sithi sibize ngokuba yi-transformation. Eli iselelinye lamagama athetha utshintsho, qha kuye kuxhomekeke ukuba sisebenzisa eliphi igama phi. Siyabona ke phaa ukuba inani lika-x olikhethayo lithi linxulumaniswa nenani lika-y. Masiwathiye ke la manani wethu apha ku-x no-y. Siza kuthi phaa ku-x sino-a, phaa ku-y sino-b. Into esoqala siyibhale kuqala kukuba u-a uyinxalenye yamanani apha ku-x, no-b ukwayinxalenye yamanani apha ku-y. Ukuba ke ngoku sisebenzisa isibalo sethu sithi f of a, siza kuthi sifumane u-b. Lutyelelo nje olu lwento ebesikhe sayibona ngaphambili. Kodwa eyona nto ndifuna ukuyenza kukuchaza izibalo ezithile ezinika umdla. Esokuqala isibalo sibizwa ngokuba identity function. Le ndlela yesibalo isebenza kumaqela athile. Masibhale ke, masithi eyokuqala iza kuba yeyeqela u-x. Sakugqiba masithi senza utshintsho ukusuka ku-x ukuya ku-x. Eyona nto inikeza umdla ngale ntlobo yesibalo kukuba ukuba uthatha u-a wakugqiba uthi u-a uyinxalenye ka-x, uya kuthi ufumane impendulo kwakhona ekunika u-x, ekunika inani eliphaa ku-x elingu-a ngqo. Ukuba besinokuthi sizobe le nto apha kumfanekiso wam, iza kubonakala ngathi liqanda, ngoba uqala phaa ku-a, wakugqiba ufake kwisibalo sakho, uphinde kwakhona ufumane u-a. Loo nto ithetha ukuba uphinda ubuyele kwelaa nani ubulifakile kwisibalo sakho. Loo nto leyo ibizwa ngokuba yi-identity function ka-x. Nokuba uthatha eliphi na inani lika-x ulifake kwisibalo sakho, liza kuthi lisinike kwakhona elaa nani. Ungathi wenze ngokufanayo naku-y. Okokuqala, ndiyathemba ukuba noko iyacaca le ndlela yesibalo, njengoba negama layo lithetha ukuba ufumana impendulo efana twatse xa ufaka u-a kwisibalo sethu, uza kuthi uphinde ufumane impendulo engu-a. Ungathi uyenze naku-y. Siyabona apha le nto ndiyibhalileyo ukuba ukhetha u-y ukhetha inani eliyinxalenye ka-y, masithi sikhetha u-b, uza kuthi ufumane i-identity function ka-y engu-b kwakhona. Ndiyathemba niyayiva le nto esiyithethayo. Inoba uthi zizinto nje ezenziwa xa kudlalwa ezi, kodwa akunjalo. Le ndlela yesibalo ibalulekile yaye sithi siyisebenzise kwizibalo ezininzi ezilandelayo. Masiphinde senze enye indlela enika umdla kwakhona. Masithi u-x, masithi u-f, xolweni bahlobo bam, uyaguquleka. Ukuguquleka ngokwasentshona sithi invertible. Le nto yenzeka ukuba kukho isibalo, i-function ukutsho, engu-f ongumguqulelwa. Qaphela ukuba ndizama ukuthi le nto iba yinyani kuphela xa kukho isibalo esingumguqulelwa ka-f. Ngendlela yokuba, ukuba usebenzisa unxulumano lwethu, uzakuthi ufumane umguqulelwa ka-f osuka ku-y uyakutsho ku-x yena xa usebenzisa olaa tshintsho. Masibhale ke, siyibhala ngohlobo loba sithi u-f unyuswe ngo-negative 1. Loo nto leyo imele liphawu elimele umguqulelwa ka-f. Besenditshilo ukuba umguqulelwa lo wethu ungendlela yokuba usebenzisa unxulumano, kodwa ngoku olo nxulumano alusasuki ku-x atshintshe aye ku-y, kodwa itshintsha ukusuka ku-y uya kutsho ku-x. Siyibhala ngolaa hlobo ke bahlobo bam olu phawu ndigqiba kuthetha ngalo. Le nto iba yinyani ukuba kukho lo mguqulelwa wesi sibalo kuphela, kodwa ukuba awumfumani umguqulelwa, asikwazi ukubambelela apha kule nkcazelo. Ukuba uthatha into ebizwa ngokuba yi-composition, ligama elitsha ke eli bahlobo bam, kodwa siza kubona ukuba kwenzeka ntoni. Ukuba uthatha i-composition yomguqulelwa ka-f no-f, uyakuthi ufumane i-identity function ka-x. Kwakhona, ukuba uthatha i-composition ka-f nomguqulelwa, qaphela ukuba apha iyahluka indlela obhala ngayo, yaye ibalulekile indlela obhala ngayo ngoba ikunika iimpendulo ezingafaniyo. Ukuba ke ngoku uqala ngo-f, wenze i-composition yakhe nomguqulelwa wakhe, uyakuthi ufumane i-identity function ka-y. Loo nto ithetha ukuba i-domain ne-codomain ziyatshintshana. Qaphela ukuba la f unyuswe ngo-negative 1 ubizwa ngokuba ngumguqulelwa, yi-inverse ngelasentshona. Masijonge ukuba le nto siyibiza ngokuba yi-composition yenzani na, yintoni eyona nto ithi iyenze apha kwisibalo sethu. Okokuqala, ngaphambi kokuba siphendule loo nto, masiqale sijonge ukuba yenzeka kanjani yonke le nto yesi sibalo singumguqulelwa. Ukuba uqala ku-x, kwelaa qela lika-x, uzawukuthi ufumane, xa ufaka kunxulumano lwakho, uzawukuthi ufumane u-y. Kodwa uba uthatha i-composition yaloo nto, uzawukuthi ubuyele kwakhona ku-x. Masijonge ke, masiphendule umbuzo wethu ukuba yenza ntoni kanye kanye le nto ibizwa ngokuba yi-composition. Ukuba unomguqulelwa ka-f, wakugqiba ube no-f, uyayazi ukuba u-f unxulumano lwakhe lusuka ku-x luye ku-y. Kodwa unxulumano phakathi komguqulelwa ka-f ufumana u-y uya kutsho ku-x. Loo nto ithetha ukuba i-composition leya iza kuba ngu-x, usuke ku-x umtshintshe uphinde uya kutsho ku-x. Umzekelo, masijonge ukuba sithatha inani kwidomain yethu, u-A umzekelo. Ukuba sifaka kwisibalo sethu siza kuthi sifumane u-B. Wakugqiba ukwenza loo nto, ukuba uthatha i-composition uza kuthi kwakhona ufumane bani? Ufumane u-A. Loo nto ithetha ukuba siphinda sibuyele kwakhona kwinani lethu besiqale ngalo kwisibalo sethu. Yiyo loo nto sisithi isibalo sethu sifana ne-identity ka-x, njengoba besicacisile ekuqaleni. Enye indlela esinothi sibhale ngayo esi sibalo sethu kukuba sithi umguqulelwa ka-f wenze i-composition yakhe no-f, uphindaphinde ngenani elipha kwiqela lika-x, uya kuthi ufumane i-identity function ka-x ephindaphindwe ngelo nani lipha ku-x. Le nto iphinde kwakhona isinike impendulo engu-A. Loo nto ithetha ukuba uphinda ubuyele ekuqaleni ku-A. Enye indlela yokubhala le nto kukuba uthi umguqulelwa ka-f wakugqiba ufake u-f of a usinika u-A. Indlela yokucinga le nto kukuba uthi ukuba uno-A unxulumanise, uza kuthi ufumane u-f of a. Ukuba ke ngoku ufaka umguqulelwa ka-f, uza kuthi ubuyele emva kwakhona, ubuyele ku-A. Loo nto ke iyafana nokuba wenza i-identity function ka-x, ngoba kaloku uphinda ubuyele kanye kanye kulaa ndawo ubuqale kuyo. Ukuba ujonga kule nkcazelo ithi i-composition yomguqulelwa ka-f no-f ulingana no-ix, loo nto ithetha kanye kanye laa nto besiyicacisa. Masijonge le ka-y. Ukuba uqala endaweni ku-y, phaa kwiqela lika-y, wakugqiba ufake umguqulelwa ka-f, uza kuthi uhambe okanye unxulumanise uya kutsho ku-x, ufumane umguqulelwa ka-y. Ukuba ke ngoku ufaka u-f phaa kulaa mguqulelwa ka-y, uza kuthi kwakhona ubuyele emva uyokutsho ku-y wakho lo ubuqale ngaye. Loo nto iphinde ithethe ukuba ifana twatse nokuba usebenzise i-identity function ka-y, ngoba kwakhona uphinda ubuyele kwelaa nani ubuqale kulo. Enye indlela yobhala kukuba uthi u-f ufake u-f umguqulelwa ka-f ka-y. Masifake ezaa zibiyeli ke phaa, bahlobo bam, ukuze singazobhideka, ngoba nam sendibhideka kwa ukuyifunda. Sithi ulingana no-y. Ndiyayazi ukuba ninalo ufifi lwalo mba yaye kubalulekile ukuba nimazi, ngoba yaye kubalulekile ukuba nimazi, and njengoba nimazi, nimazi ngale ndlela, ngoba kaloku siza kuzisebenzisa ezi zibalo xa sifika kwezinye izibalo ezingentla, ezinjengantoni, ezinjengee-matrices nezinye izinto. Into yokuqala engathi uyibuze kukuba ukuba unesibalo u-f yaye sikhona isibalo esingumguqulelwa ka-f, laa f onyuswe ngothabatha 1 ovumelana nazo zombini ezi mpawu sizichazileyo apha ngasentla, loo nto iya kukusixelela ukuba u-f wethu unaye umguqulelwa. Loo nto ithethe ukuba u-f u-invertible. Nanku ngoku omnye umbuzo wesibini olandelayo. Lona umbuzo singathi ucacile, kodwa ke mhlawumbi singamfumanisa engacacanga. Ingaba umguqulelwa ka-f ufana yedwa na? Ukuphendula lo mbuzo masiqashele ukuba ayisosibalo sikhethekileyo sifana sodwa ukutsho. Masithi zikhona izibalo ezimbini ezithi zibe nezaa mpawu besizichazile phaa ngentla. Siyayazi okokuqala ukuba u-f ulunxulumano ukusuka ku-x uya kutsho ku-y. Ngoku masithi ke ngoku u-g yena ulunxulumano ukusuka ku-y uya kutsho ku-x. Ngendlela yokuba xa ufaka u-f kwinani, wakugqiba wenze i-composition, sibhale laa qanda ke limele i-composition, siza kuthi sifumane bani? Siza kuthi sifumane i-identity ka-x kwakhona. Ukhumbule ukuba besithe yintoni i-identity function? Besithe sisibalo esisinika inani elifana nelaa nani ubuqale ngalo ngaphambi kokuba ufake kwisibalo sakho. Siyaqashela ukuba u-g ngumguqulelwa ka-f. Ukuba ke ngoku uqikelela loo nto leyo, olu qikelelo lwethu luthetha ukuba u-g unazo zombini ezi mpawu. Yiyo yodwa indlela apho u-g angaba yinyani okanye uqikelelo lwethu lungaba yinyani. Ngoku masiphinde sithi u-h naye ngokunjalo ukwalunxulumano ukusuka ku-y uya kutsho ku-x. Loo nto iphinde isixelele ukuba u-h naye uluguqulelo. Masiphinde sijonge uba ukuba senza i-composition sizofumana ntoni na. Ukuba uthatha i-composition ka-h no-f, uza kuthi ufumane i-identity function engu-x. Le nto ayipheleli apha, ithetha iinto ezininzi. Ithetha ukuba ezaa nkcazelo zethu besizichaze ekuqaleni ziyavumelana no-h. Laa nto ithetha uba u-h funeka abe nazo zombini ezi mpawu. Leya yokuba xa usenza utshintsho luka-f, wenze i-composition yayo no-f, funeka ufumane i-identity ka-x. Kwakhona, ukuba ngoku wenza i-composition ka-f no-g, uza kuthi ufumane i-identity function ka-y. Masijonge ukuba kwenzeka ntoni ngo-h. Ukuba wenza i-composition ka-f no-h, uza kuthi ufumane i-identity function ka-y kwakhona. Masizame ukwenza umfanekiso. Ndiza kwenza laa mfanekiso bendimzobile kuqala, okanye mandithi into efanayo naleya. Ukuba uneqela lika-x apha, wakugqiba uphinde uzobe elinye iqela ngalo tyheli wethu, eli qela liza kumela u-y. Siyayazi ukuba u-f ulunxulumano ukusuka ku-x uya kutsho ku-y. Siza kubhala loo nto phaa. Eyona nto sifuna ukuyijonga kukuba ingaba uguqulelo luka-f lufana lodwa na. Masijonge ke ukuba kwenzeka ntoni ngo-g. U-g yena usibuyisela kanye kanye ekuqaleni, ukuba sithe xa besipha, xa sigqiba kwenza unxulumano luka-f, sithathe oluka-g, siyophinda sibuyele ekuqaleni ke ngoku. Loo nto ifane twatse nokuthatha i-identity function ka-x. Le ivele ibe ngathi isenzela nje iqanda, siyajikeleza nje ukusuka endaweni enye siphinde sibuyele kwakulaa ndawo. Masijonge ke u-h, kufuneka nayo ibe yinyani ngoba kaloku besiqashele ukuba u-h naye ukwangumguqulelwa ka-f. Loo nto ithethe ukuba uqale wafaka unxulumano luka-f, xa ufaka unxulumano luka-h funeka kwakhona ubuyele emva uyokufika kwelaa nani ubuqala ngalo phaa kwiqela u-x. Loo nto ithethe ukuba uqala ngendawo okanye ngenani eliphaa kwiqela u-y, uzawukuthi ukuba ke ngoku usebenzisa u-g, uza kuthi uhambe okanye unxulumaniso lwakho luyokubeka phi? Luyokubeka phaa kwiqela u-x, ufumane inani phaa. Ukuba ngoku emveni koba wenze le nto leyo, Uthi ufake i-composition, uza kuthi ke ngoku ubuyele kwi-identity function ka-y. No-age wenza ngendlela efanayo ngqo, ngoba kaloku naye uneempawu zonke zomguqulelwa ka-f. Zitsho ezi nkcazelo sizibhalileyo apha emacaleni. Ngoku masijonge ukuba singakwazi na ukuba nayo imiguqulelwa ka-f emibini, okanye masithi engaphezu ko-1, engafaniyo. Masiqale ngo-G. Siyamazi ukuba u-G uthetha ngonxulumano olusuka ku-y uya kutsho ku-x. Yaye siyayazi ukuba u-G ulingana ne-identity function ka-x xa kufakwa i-composition no-G. Masiyibonise apha ecaleni le nto ndiyithethayo. Ukuba uneqela lika-x, wakugqiba ube neqela lika-y, uyayazi ukuba u-G lunxulumano ukusuka ku-y uya kutsho ku-x. Into endiyithethayo kukuba lo G uyalingana ne-identity function ka-x ekhompozwe ngo-G. Le nto ithetha ukuba ufaka u-G, unxulumano luka-G, wakugqiba ukwenza loo nto leyo, usebenzise i-identity function, uza kuthi ubuyele kwinani elinye kwakhona phaa kwiqela u-x. Siyayazi ngokwenkcazelo yethu kwakhona besithe u-h naye ukwaluguqulelo lwesibalo sethu u-f. Yaye le nto iyinyani. Ke ngoku kulaa ndawo ka-identity function ka-x iphaa kumlinganiso ka-g, singathi sifake i-composition ka-h no-f ngoba ziyalingana. Ukuba uthatha laa mlinganiso uphaa phezulu ndimbhale ngoluhlaza, uza kumfaka apha kule ndawo. Wakugqiba uthathe i-composition ka-g. Ungathi ufake izibiyeli ukuba uyathanda, okanye ungazifaki, okanye ungazifaka noba kundawoni, ngoba kaloku isazophinda ithethe into enye. Nokuba ungafaka ezaa zibiyeli zakho phaa phambi ko-f, uvalele u-f no-g. Siyayazi kwakhona ukuba le composition ifana nokuba ngu-h ofakwe kwi-composition ka-f no-g. Le nto ithetha ukuba izibiyeli zethu ngoku zizovalela u-f no-g. Kwakhona siyayazi ukuba i-composition ka-f no-g isinika i-identity u-y. Masibhaleni ke ngobahlobo bam, iyonke le nto iza kulingana no-h ofakwa kwi-composition ne-identity function ka-y. Uyayibona le nto ndiyithethayo abahlobo bam? Sithathe laa y phaa. Iza kuba ngubani ke ngoku le nto? Masikhumbule ukuba u-h ulunxulumano naye ukusuka ku-y uya kutsho ku-x. Masizobe ngotyheli wam apha ecaleni. Ukuba usuka phaa ku-y ufake unxulumano lwakho, uzofumana inani eliphaa ku-x. Ukuba ke ngoku uthatha i-composition ye-identity ka-y, uzothatha inani phaa ku-y. Wakugqiba ufake i-identity function yakho u-y, uyayazi ukuba uzosuka nje kwelaa nani ujikeleze nje uphinde ubuyele kwelaa nani. Ukuba uyayijonga le nto iyafana nokuba ufaka u-h. Ukuba uyayijonga iyiyo le nto, ukusuka pha ekuqaleni ukulandela yonke le miqolo siyilandeleyo, uza kubona ukuba u-G lo no-H bayalingana ngoba banezinto ezifanayo. Loo nto ithethe ukuba nasiphi na isibalo sinomguqulelwa okhethekileyo ofana wodwa. Okwangoku siyayazi ukuba umguqulelwa yintoni. Yaye siyazazi neempawu esithi sibone ngazo umguqulelo, kodwa into esingayaziyo ngoku kukuba yenziwa yintoni into yokuba isibalo sibe nawo umguqulelo. Kodwa enye into esiyaziyo ebalulekileyo kukuba umguqulelwa wesibalo uhlala efana yedwa. Asikho isibalo esikhe sibe nemiguqulelwa emibini. Ndiyathemba ukuba ivakele le nto bendizama ukuyicacisa apha.